Sabalum kito mangaji Al-Hikam, mari kito hadiahkan Al-Fatihah kapado para pengarang Al-Hikam. Yang pertamo pengarang matan, yang kaduo pengarang syarah. Kemudian kapado seluruh guru-guru yang sudah bajaso mangajarkan kitab Al-Hikam kapado kito. على هذه النية وعلى كل نية صالحة وإلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. Lillahi al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. Kaji kito halaman 95, ya, Hikam bawah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب يسر لنا ولا تعسر علينا. رب أتمم لنا بالخير. كيف تخرق لك العوائد. كيف تخرق لك العوائد وأنت لم تخرق، وأنت لم تخرق من نفسك العوائد. Batapokoh dicariak orang bagi engkau, ayyuhal muridu, wahai murid, artinyo lobo engkau, tatma'u an tukhriqa lakal awaidu. Artinyo lobo engkau, maksudnyo harok engkau bahwa dicariak orang bagi engkau akan adat. Dengan bahwa zahir ateh tangan engkau, ana zahir kiramaik, karamah, karomah, ka tayyil ardi, seperti malipek bumi. Jadi, mancari adat artinyo kejadian yang luar biaso, di luar kebiasaan. Wa anta lam takhriq min nafsikal awaidi. Padohal baramulo engkau, baa baramulo belum mancari engkau daripado diri engkau akan adat. Bagaimana mungkin Allah anugerahkan kejadian yang luar biaso kapado si murid, ka diri awak, samantaro awak alun kalua lai dari kebiasaan awak? Samo-samo luar biaso kaduo tu ndak? Yang pertamo, kejadian luar biaso, di luar kebiasaan. Awak ingin Allah anugerahkan ka diri awak kejadian yang luar biaso, artinyo awak mandapekkan makam yang tinggi. Tapi kalau kiramaik tu kan lah tinggi makam itu. Tapi dengan tu kiramaik tu urang. Inyo lah kiramaik tu. Jadi bagaimana mungkin awak mengharapkan dapek kiramaik, karomah, mendapekkan kemuliaan atau makam yang tinggi di sisi Allah, samantaro awak alun keluar dari kebiasaan diri awak? Jadi kan ado pepatah mah, apo kata-kata mutiara, eh? Kalau awak ingin sesuatu yang luar biasa, kalau awak ingin mendapatkan hasil yang luar biasa, awak juo harus memiliki ikhtiar yang luar biasa. Awak ingin mendapatkan hasil yang luar biasa, tapi ikhtiar awak biaso-biaso aja. Ndak muah tu. Jadi awak harus keluar dari kebiasaan awak. Artinya awak harus melampaui, keluar dari kebiasaan awak. Artinyo, ma'tadathu minal kibari wal ujubi wad da'wa wa ghairi dzalik. Artinyo, ma yang biasokan engkau akan yo ma daripado takbur dan ujub dan dakwa dan lain demikian. Artinyo, awak mesti keluar dari sifat-sifat awak yang tercela, yang itu awak biasokan. Awak biaso mamakai sifat-sifat tercela, mako itu harus awak keluar dari sifat-sifat itu. Artinyo, sagalo kebiasaan-kebiasaan yang indak elok itu, mako itu harus dihentikan. Samo contoh, artinyo ndak, seorang pemain, para pemain, pemain olahraga tu, atlet, lai ka mungkin inyo ka manang kalau inyo ndak bisa menghentikan kebiasaan-kebiasaan buruk. Ha, tu mukasuik. Ha, contohnyo tu, bagadang. Kalau atlet tu kan ndak buliah bagadang tu. Laloknyo baatur tu. Jam sekian lalok. Kemudian ado atur lai, makannyo diatur. Itu terkait contohnyo orang-orang yang ingin sukses di bidang olahraga. Nyo mesti keluar dari kebiasaannyo. Ah, maksud kebiasaan itu kebiasaan-kebiasaan nan indak elok, kebiasaan makan nan indak bergizi. Jadi orang atlet tu makanannyo diatur. Ado makanan yang dilarang. Laloknyo diatur. Apo lai? Kemudian latihannyo diatur. Bantuak tu dalam tasawuf. Kalau ingin mendapatkan makam yang tinggi, awak mesti keluar dari kebiasaan-kebiasaan yang buruk. Mangko baram lah mancari adat dengan zahir sesuatu, fa kharqul awaidi bi zuhuri syai'in min alamil qudrah. Mangko baram lo mancari adat dengan zahir sesuatu daripado alam kudrah. Baalah baram lo. La yukrimullahu bihi illa man kharika awaida nafsihi. Tidak memuliakan Allah dengan yo karamah itu, mancari adat itu, kecuali akan siman yang mancari yo siman akan adat dirinyo siman. Wa fana an iradatihi, dan lenyap yo siman dari iradahnyo. Wa huzuzihi, dan keuntungannyo. Jadi Allah hanya menganugerahkan kejadian-kejadian yang luar biasa, yang mancari adat, kapado orang yang telah mancari adat dirinyo. Wa man lam yasil ila hadzal maqam la yatma'u fihi. Dan baram lo siman yang belum sampai siman kapado ini makam, baalaman, tidaklah lobo yo siman padonyo makam. Artinyo, jan awak berharap lai. Di samonyo tu contoh e, awak kuliah S3. Contoh nak S3 tu kan barek. Orang yang kuliah S3 itu, nyo mesti bersedia untuk hidupnyo di luar kebiasaan. Artinyo, usahonyo luar biasa, sahinggo nyo gaya hidupnyo itu lah ndak samo jo urang biaso tu lai. Kalau urang biaso misalnyo malam tu bisa lalok 8 jam, nyo paling lalok 4 jam paling banyak, kadang 3 jam. Atau bahkan ndak lalok ge malam. Itu contoh. Jadi, kalau awak ingin mendapatkan suatu hasil yang luar biasa, awak mesti juo keluar dari hal-hal yang biasa dalam hidup awak. Tapi kalau ndak bersedia awak model itu, jan berharap lah. Awak ingin, contoh itu. Awak ingin, di dunia ko lah ndak, awak ingin kayo misalnyo. Tapi awak ndak amuah maubah kebiasaan awak pamalai. Lai amuah tu. Ingin sukses dalam usaho misalnyo. Tapi kebiasaannyo sabalun ko pamalai. Atau nyo ingin kayo, tapi kebiasaan sabalunnyo ko apo? Boros, misalnyo. Kalau nyo ndak keluar dari kebiasaan yang buruk itu, seperti sifat boros, sifat pamaleh, mako nyo ndak akan mencapai kesuksesan seperti yang dicito-citokan tu. فإن ظهر له ما في صورته. كرامة فينبغي له أن يخاف من الاستدراج والمكر. والمكر. Tu baa tu ado urang yang masih alun kalua dari kebiasaan yang buruk atau sifat-sifatnyo yang tercela. Ado lo lahia kiramaik di diri baa tu? Ko contoh ado pertanyaan dak? Jawabannyo. Mangko jikok zahir baginyo seorang itu ma yang pado ruponyo ma tu, nan padonyo kiramat. Baalah jikok mangko sapatuiknyo baginyo seorang, bahwa takuik iyo seorang daripado istidraj dan tipu dayo. Jadi, kalau awak alun lai keluar dari kebiasaan-kebiasaan buruk diri awak, tibo-tibo lahia lo kiramaik diri awak, jan senang dulu. Jan kadang-kadang awak, kalau ndak hati-hati, kadang awak tertipu, awak, "Alah, kiramaik awak ko mah, kiramaik ambo ko mah." Nah, kalau kiramaik tu, awak maraso aman je lai. Ndak namuah mangubah, maningkatkan kualitas diri awak lai. Awak lah maraso aman. Awak lah raso lah tinggi lo makam awak mah. Itu orang yang tertipu. Jadi mesti takuik awak, itu istidraj atau tipu dayo. Nah, di balakang lah disabuik tu ndak, bahwa kadang-kadang kiramaik itu, kiramaik yang sacaro zahir, artinyo lah zahir di dirinyo tu kejadian yang luar biasa, itu kadang-kadang dianugerahkan kepada orang yang belum sempurna. Itu ujian. Jadi, kalau awak lah maraso awak lah kiramaik, awak, sementaro awak belum lagi sempurna, belum lagi kamil, alun matang awak lai. Mako awak, kalau awak ndak sadar, awak menjadi tertipu. Akibatnyo apo? Awak maraso aman. Kadang-kadang melakukan maksiat lah, awak maraso aman je lai, ndak baa doh. Awak lah apo mah. Itu namonyo itu orang yang tertipu, istidraj. Dan tidaklah mengasihi iyo seorang akan demikian. Nah, jan suko tu, awak kan tahu dengan diri awak je mah. Awak masih melakukan perbuatan doso, rasonyo awak tu masih di bawah makam awak. Tibo-tibo sajo kiramaik di diri awak. Awak jan awak senang dengan kiramaik itu. Takuik awak harusnyo. Jan awak suko, jangan mengasihi seorang akan demikian, dan tidak pulo manuntuik iyo seorang akan yang demikian. Takuik awak ni, mahinda awak ni. Mangko jikok mengasihi seorang akan yang demikian, atau manuntuik seorang akan demikian, baalah jikok ado demikian, baa ado dalil ateh akalnyo seorang, sarato iradahnyo seorang, dan keuntungannyo seorang, dan adatnyo seseorang. Di mangko bastapo ko, fakaifa tukhraqul awaidu liman hazihi sifatihi ala sabilil karamah. Di mangko batapo ko dicari orang akan adat bagi siman yang baramlu ini baalah sifatnyo siman ateh jalan karamah. Dikaji ko ndak sangat penting untuk diri awak. Kadang-kadang awak malah menjadi orang tasawuf, misalnya, ndak. Jadi orang tasawuf atau lah ungku, awak lah maraso aman dengan diri awak tadi tu. Seolah-olah awak ko lah kesayangan Allah je. Jadi, kalau model tu maraso apo? Maraso bebas melakukan apapun. Ha, ko bahayo. Udah jadi walid, ya. Ah, jadi walid. Ah, tu nan viral kini, ya. Itu sindiran tu. Itu adalah, nah, itu ado terjadi, ado. Tapi ado kato-kato istidraj ko, berarti kiramat ko bukan hanyo manyalahi adat sajo, wan Tuhan guna. Jadi kiramat itu ado yang hakiki, ado yang kiramat zahir sajo. Kiramat yang hakiki itu hanyo bagi orang yang sudah matang, sudah sempurna. Kalau kiramat yang zahir itu ado diberikan kepada orang yang sudah kamal, yang sudah kamil, ado yang alun. Sia nan tahu tu, yang tahu hanyo diri orang itu dengan Allah yang tahu. Jadi karena itu, banyak para wali itu, yang wali, batul-batul wali itu, nyo menyembunyikan kiramat. Jadi kalau ado urang maoto-otoan kiramat, ah, tu pasti kalau ndak wali tu. Walid tu, ya. Ah, tu walid tu, ya. Tapi kalau seandainya ado pekerjaan awak tu dimudah-mudahkan saja dan mudah saja, tu mudah saja tu balik istidraj tu. Ah, itu nikmat biaso je lah sabi kan. Nikmat itu untuk orang mukmin biaso kan, itu nak mancari adaik namo itu. Mancari adaik ko kan yang luar biaso tadi tu. Jadi kalau dimudahkan itu kan nikmat Allah tu boleh kita ceritakan, alhamdulillah, Allah mudahkan urusan awak itu kan. Di nikmat tadi itu kan ado juo istidraj. Anak kiramat je kan kalau dulu kaji di dalam tafsir tu. Jadi nikmat kemudahan-kemudahan bagi orang yang durhako kepada Allah itu istidraj. Jadi sumbayang indak, indak, bazakat indak, tapi tambah kayo jo. Kan bazakat nyo doh tiap tahun, tapi usaho tambah maju jo. Itu istidraj. Rindu hati tanyo ciek, ado juo, lai ado juo di zaman kini kiramaik tu. Di kiramaik itu, kalau kiramaik yang mancari adat, artinyo yang kejadian luar biaso tu kini lah jarang ditemukan. Tapi kalau kiramaik yang hakiki, kiramaik dalam segi batin, tentu ado. Itu hanya mengetahui Allah yang mengetahui dan dirinya itu. Jadi kalau zaman dulu memang banyak kejadian luar biasa itu yang nampak, yang zahir. Jadi iko sekaligus motivasi bagi awak, ndak? Motivasi kita, kalau kita ingin mendapatkan makam yang tinggi di sisi Allah, maka awak mesti bersedia untuk melakukan ikhtiar yang luar biasa. Itu dalam, apa nama itu, dalam secara zahirnyo, hukum sebab akibat. Jadi, kalau awak menginginkan yang luar biasa, tentu ndak mungkin usahanya biasa-biasa saja. Kau mangaji maleh, paham nak santiang lo, ya? Hah? Mangaji maleh, paham nak santiang lo, kan, tu? Ah, iya. Itu, Jing. Banyak. Harato malin tu ndak tahan, eh. Ah, gitu, ah. Ini mangaji kok. Ya, gaji lamo je nak pakai. Gaji lamo banyak lamo baru kini. Di, ah? Gaji nan lamo tu kito padoi. Ngaji lah, eh. Lamo tu kito padoi. Kalau kecek buya tu, urang manjua je lah, eh. Manjua je kan, banyak. Tekor lah inyo. Tekor, eh. Tapi awak dari mulai balaja bacaramah di surau lah, apa dek awak tu ndak? Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Apa tu lah pasiah dek awak tu, dari mulai bacaramah dulu kan. Tuntut ilmu dari ayunan sampai ke liang lahat. Tapi bak kecek Buya, kadang-kadang dak batuka hadis tu praktek. Tuntutlah ilmu dari ayunan sampai ilal babini. Ado kecek Buya, lah bini lah tetek kitab lai. Iyo, ado tu lai. Jadi duonyo, jadi ungku cek, bini cek. Jadi itu yang apo, yang amanah dari guru-guru awak kan itu. Walaupun awak ndak punyo murid, walaupun awak ndak punyo santri, tapi pesan guru-guru awak, dan awak sebagai mantan santri ko, walau jadi ungku, walau indak, ko dapek kaji kitab tu diulang-ulang. Ungku Sinaro nak ngecek, Pak. Mic mati. Lai buka mic ko. Klik apo tu ah, yang logo mic tu ah, klik ah, sentuh ah, tu terbuka tu. Asal. Hah? Ado-ado risau lah, ya. Lah bini kaji ilang, baa caro itu? Ah, lah tabuka mic Ngku Sinaro ta. Jadi kesimpulannyo, itu ndak, agar awak tinggikan motivasi tadi tu. Ah, ibarat apo namo ko, papatah dilie, Sal, yo. Kalau awak ingin garondong gadang, sabik awak harus tajam. Di garondong gadang, ingin baisi nak, eh. Tapi sabik maja tu nak muah. Jadi, kito penuhi ikhtiar, soal hasil itu adalah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiro awak artinyo tu. Jadi kito kembali kapado kaji, walaupun awak lah ungku, walaupun awak lah ulama dipandang urang, awak mesti mamareso diri awak sandiri. Sabab nan tahu sifat-sifat batin tu kan awak nan tahu, nyo ndak? Sifat takbur, sifat ujub, sagalo sifat-sifat tercela ado dalam ati awak tu, itu hanyo awak yang tahu dan Allah. Sifat takabur, maraso hebat, maraso tinggi pado urang lain, maraso hebat sandiri. Di sagalo panyakik-panyakik ati tu kito pareso, kito bersihkan. Di awak jan sampai manjadi, bakato guru-guru, jan sampai jadi ulama lilin. Urang lain ditarangi, samantaro awak sandiri terbakar. Bagai ceramah ampek sahari. Yo ndak? Kuliah subuah, kuliah zuhur, ba'da asar misalnyo. Sampai ko malam lo ciek lah, ampek sahari magiah ceramah urang lain. Urang lain taaja, tapi diri awak sandiri ndak taaja. Ha, tu nan akan kito, yang kito khawatirkan, yang kito takuti. Tu guno kito maolah kaji hikam ko ndak? Kaji nan akan kito pakaikan ka diri awak sandiri. Itu, kito ikan awak, ikan awak apo, tulisannya agak aneh, ya. Ah, baca dulu tu. Kacamato ado mah. Kacamato alun tapek kali tu. Pai ka apo, liek optik, liek nan sasuai kacamato, eh. Iyo, yang sasuai lah, yang sasuai aman tu. Ah. Di Kusinaro bali tu aja. Untuk mengurangkan plus minus. Itu mah biasanya kan kalau plus. Ah, iyo. Beko hubungi Angku Sinaro, Sal. Cak ngaji hubungi beko. Kan nomor ado di grup tu. Kacamato ubek kecek tu, pengurangkan plus minus. Lah, kaji waktu ndak, kaji pendeknyo, sanang elok, sanang banyak lah. Ah. Di apo? Apo? Atau, oh. Mangko jikok mangasihi yo seorang akan yo demikian, atau manuntuik seorang akan yo demikian, ah, baalah jikok ado demikian, baadonyo dalil ateh kekalnyo seorang, sarato iradatnyo seorang, dan keuntungannyo seorang, dan adatnyo seorang, kebiasaannyo seorang. Ah, mako batapo ko dicari orang akan adat bagi siman yang baramlo ini, baalah baramlo sifatnyo siman, ateh jalan kiramaik. Ah, Aji nan pulang, Aji.